Видза олан, эфирын «Воча кыв» уджтас. Тӧданныд ті, мый «Юрган» телеканаллӧн эм жӧ чужан лун. И тайӧ чужан луныс ноябрь заводитчигӧн лоӧ. И такӧд йитӧдын ми кутам тӧдмӧдны миян «Юрганса» уджалысьяскӧд. Со талун миян студияын Константин Куратов, бур лун. Видза оланныд. Да. Коді оз тӧд, а татшӧм мортыс, наверно, и абу, Константин Куратов, миян выльторъяс нуӧдысь, ӧти-кӧ, да. Ну и, дерт, журналист. Выльторъясын журналист. Или программа «Талун», коді. Ме выльторъясын шуа, мыйла вуджӧдны кӧ, да, новости, да. Но сідзи. Да, сідзи. Вот, Костя, дыр-ӧ тэ телевидение вылас уджалан? Но медводз кӧсъя шуны зэв нимкодь, мый менӧ коринныд буретш тайӧ тӧдчана, меным олӧмас тӧдчана лун водзын, «Юрган» телеканаллӧн чужан лун водзын. И кӧсъя шуны, мый зэв нин регыд, декабрь-январын, лоас стӧч 10 во, мыйта ме тані уджала. 10 во. Январь, да, 2009-ӧд воын, январын, позьӧ шуны, порогсӧ медводдзаысь вуджи. И ещӧ кӧ шуан, мый ӧти лунӧн кайитчи таысь. Эз вӧв сэтшӧмыс, сы вӧсна мый важысянь, школасянь кӧсъя вӧлі веськавны телевидение вылӧ. А другӧн эз ло, да? Другӧн. Ну, сідз вот. Ну, кыдзи. Муна, муна, сконъяси, уси, юр лэпті, ну, «Юрган» гижӧма, да? Ну, сэтшӧмыс, дерт, эз, вӧлісны примеръяс, миян тані чужан сиктысь, Кебра сиктысь, Куратовоысь, эмӧсь уджалысьяс, водзджык, да, локтісны, водзджык, да, нин локтісны. Но ещӧ на вылӧ видзӧдӧмӧн тшӧтш мӧвпалан, гашкӧ, и менам мыйкӧ артмыштас. Ага. Ну, колӧ бы сэсся видлыны, но сэсся локті, юасисны, но корисны, видлы пӧ, мый сэсся. Ага, видлін. Сэсся видлі. И колльӧдісны. Колльӧдісны, да, заводиті, дерт, сьӧкыд вӧлі заводитнысӧ. А мыйла сьӧкыд? Сы вӧсна мый финно-угорскӧй факультетын велӧдчи сэні, но филологӧ велӧдан, но ёнджыкасӧ велӧдысь туйвизьӧ. Журналистъясӧс миянӧс эз велӧдны. Тем более тележурналистӧ, а тані уджыс аслыссикас. Да, не сӧмын гижны, да. И некодӧд оз велӧд. Ага. Велала кӧ, велалан, он кӧ и он. Гашкӧ, видлӧны пытшкӧсъя кыскӧмсӧ. Сюрӧс кыскӧ оз тӧдӧ татчӧ. Ну, мый тані унджыкыс? Вот ме мукӧддырйиыс мӧвпала жӧ та йылысь. Тані унджыкыс гижысь, тэ тані гижысь, али тэ тані актёр, ворсысь? Ну, это, ме чайта, тележурналистлӧн сэні и тайӧ ставныс зэв, позьӧ шуны, сэтшӧм паськыд йӧз, налӧн уна енбиалуныс. Тэныд колӧ и уна кужанлуныс. Тэныд колӧ кужны и гижны, но тэныд медводз колӧ кужны режиссируйтны, ставсӧ гӧгӧрвоны. Уна тор колӧ тӧдмалны, уна тор колӧ, йӧз дінас колӧ сибӧдчыны. Мӧвпалны колӧ водзӧ. Да, сэні психологӧн лоны. Водзӧ, да, сэсся колӧ йӧзкӧд колӧ сёрнитны, колӧ кужны сёрнитӧдны. Оз ӧд кӧсйыны сёрнитны. Оз ставӧн камера улад сюйсьыны тэныд мыйкӧ висьталны. Эм кутшӧмкӧ... Сэтшӧмыс зэв этша паныдасьлы. Эм кутшӧмкӧ приёмъяс, кор тэ сибӧдан ас дорад мортсӧ? Ну, или тэ сибӧдчан сы дорӧ, ну, кутшӧмкӧ приёмъяс, мед сійӧ воссис. Ну, оз позь, наверно, шуны приёмъяс ли приёмъяс, просто сёрнитӧдан мортсӧ. Медым унаӧн камераысь мыйкӧ полӧны, ну, колӧ сёрнитӧдны. Колӧ уна тор юасьны мыйкӧ, гашкӧ, ылӧсас абу тема сертиыс. Кыдзи олан-вылан да мый да, поводдя да ещӧ да. Ага. Но талун эті, сэн да мыйкӧ сідз да тадз да, а кылінныд эз сійӧ талун мыйкӧ лоӧма. Ну, первой неуна мӧдтор, весиг водзас султӧдан, ну, или позьӧ шуны, виччысьтӧма кыдзкӧ матыстчыны. Мукӧддырйиыс тоже отсалӧ. Кор мортыс оз удит мыйкӧ мӧвпыштны, а мыйкӧ уже колӧ висьталны. Камераыс видзӧдӧ. Оз удит шунысӧ, ме ог кӧсйы, а сійӧ уже снимайтӧны, да? Да, сідзи. Ага. Но вӧліны ситуацияяс, кор аслыд сьӧкыд, да, но мортыслы век сьӧкыд стресс, да, сетны медводдзаысь интервью. А вот кор тэ уджалан телевидение вылас, вӧліны ситуацияяс, кор тэд сьӧкыд, кутшӧмкӧ стрессовӧй ситуация? Ме верма шуны, мый тані пыр сьӧкыд. Меным пыр сьӧкыд, меным пыр сьӧкыд. Дырсӧ новтач. Юӧртан службаын зэв пыр сьӧкыд. Сійӧ пыр колӧ зэв сэтшӧм ыджыд ӧдӧн уджавны. Мобильнӧйӧн лоны. Мобильнӧйӧн лоны. Быд 5 минут вермас ставыс вежсьыны. Тэныд асылсяньыс сетасны тема, сійӧ заводитан корсьны юӧръяс, кытчӧкӧ звӧнитавны, хоп, вежсис бара, тэн сійӧ пӧ оз ков водзӧ мунны, мӧдтор переключайтчыны. Колӧ вот сэтшӧма лоны. Сэсся ме, гашкӧ, аслам сюрӧс сертиыс неуна ньӧжмыд кодь, и меным сы понда, гашкӧ, ещӧ сьӧкыдджык. А мӧдарӧ бара бурджык, мый тайӧ темпыс тшӧктӧ уджавны, оз лэдз пуксьыны, расслабитчылыштны, ещӧ мыйкӧ. Но, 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 но. Век тонусын кутӧ. Сьӧкыдджык овлӧ, нӧшта шуам, кор темаясыс сэтшӧм веськалӧны, кор колӧ унджык думайтны, но и унджык кыскыны колӧ, унджык корсьны. Медся, ме думайта да, унджык темаыс миян буретш кутшӧмкӧ чукӧртчылӧмъяс, мый кутшӧмкӧ проблемаяс йылысь сёрнитӧны, а тэ сійӧс он вермы петкӧдлыны, мый толкыс петкӧдлыны, кыдзи йӧз пукалӧны, сёрнитӧны, больгӧны. Да, да. Сійӧс некод оз кут видзӧдны, сійӧс сразу шуасны гажтӧм. Гажтӧм. И сылӧн миян уджыс, мед любӧй вот сэтшӧм пукаланінысь, кӧні йӧз просто пукалӧны, больгӧны, кыскыны, бӧрйӧдны медся талунъя лун кежлас лӧсяланас, медся интереснӧйсӧ йӧзыслы, мый зацепитас, рочӧн кӧ шуны. То есть у нас и эм приём, да, тоже приём. Кыдзи сійӧ вӧчны интереснӧ. И сійӧ вӧчысь репортажыс оз сэні, а колӧ петан да водзӧ ещӧ, колӧ кытчӧкӧ мунны, содтӧд снимайтны, содтӧд йӧзкӧд сёрнитны. Кӧнкӧ аслыд колӧ петкӧдчыны, да, мый, если шуам, содтӧд картинка кӧ абу, мед телевидение, миянлы колӧ картинка, да, он петкӧдлы. Кыдзи миян монтажёръяс водзысяньыс, менӧ, например, кор локті да вӧлі велӧдӧны, тэ кӧ пӧ сёрнитан турунвиж мӧс йылысь, тэ должен сійӧс турунвиж мӧссӧ петкӧдлыны. Ага. Ага. Вот, и да, и миян эм татшӧм: нет картинки, нет новости. Да, сідзи, сідзи. Но приёмъяс эм жӧ, кор картинкаыс абу, шуам. Студияын гижӧны, морт кор сулалӧ, сійӧ, шуам, стендап шусьӧ, да, репортёр сулалӧ, сэні мыйтакӧ позьӧ, конечно, петны, но оз пыр сэтшӧмыс. Потому что репортёр вылас видзӧднысӧ интереснӧ. Сылы эскӧны, сійӧ сулалӧ, висьталӧ, ловйӧ, да, оз просто кутшӧмкӧ ылӧс гӧгӧрвотӧм серпасӧн пӧдлавсьы сійӧ и сы йылысь висьтавсьы кутшӧмкӧ лоӧмтор йылысь. Видзӧдлы, тэ шуан, мый выльторъясын пыр быд лун кутшӧмкӧ стрессовӧй ситуация. Кыдзи позьӧ овны стрессовӧй ситуацияын? Гашкӧ, позьӧ велавны сэтчӧ? Гашкӧ, позьӧ, но тэ быд... Ещӧ кӧ сійӧ сэсся велалан, велалан, и сійӧ нырвизь кузя быттьӧкӧ и олан, пыр колӧ мыйкӧ вӧчны. Мем и олӧмын сідзи ставыс. Ме шойччыны ог куж, ог вермы шойччыны. Менам шойччӧмыс сійӧ мӧд удж вылӧ вуджӧм. Удж вежӧм, да. Менам сэтшӧмыс овлӧ, ме неважӧн на гӧтыркӧд мыйя сёрнитім, шойччан лунъяс, и пыр думайтам водзвыв, мый вӧчны. Ага. А мыйла пӧ мый вӧчны? Гашкӧ пӧ мыйкӧ шойччыны кутам. Гашкӧ, нинӧм ог кут вӧчны. Сэсся думайтам, а кыдзи нинӧм ог вӧчны. А кыдз тадзи? Да. Пукавны али? Да, да. Вот ог нин куж пукавны диван вылын, лӧня, спокойно видзӧдны телевизор, например. Ну, мыйтакӧ пукалан, видзӧдан, кофе юиг моз. Ну, бур. Тэ кӧ он вермы пукавны да видзӧдны телевизор, ну, телевизор, дерт, ми асьным, шуам, шойччыджыка видзӧдам. А мый сэсся вӧчны? Вот тэ, ме тӧда, мый тэ ӧні керка аслыд вӧчин. Да. Ачыд. Да. Ну, кыдзи ачым? Ачым, ну, дерт, ачым, да, ачым, кодкӧд, дерт, отсыштіс, батькӧд, но, да, но тэнад сямлуныс эм, да, кужанлуныс эм. Сямлуныс, тыдалӧ. Но кужанлуныс. Сямлуныс, кужанлуныс бӧрас содыштіс, босьтчи уджас, да. А сямлуныс, кужанлуныс батьлӧн, сійӧ олӧм быдыс стрӧитчис, унатор кужӧ, гашкӧ, сы понда ме и босьтчи, мед, шуам, сійӧ опытсӧ сылысь используйтны, вӧдитчыны сійӧн, мед петкӧдліс, ну, да, мый да. И сійӧ, ну, меным сійӧ интереснӧ вӧлі. Сійӧ тоже творчество. Наверно, да, мед сійӧ жӧ чайта, потому что сійӧ пыр велӧдчан, пыр мӧвпалан, кыдзи тэ тадзи кӧсъян, кыдзи кутан вӧчны, кыдзи мичаджык, да? А сэсся кутшӧм лӧсьыд лов вылад, кор артмӧ мыйкӧ. Да, и гӧгӧрвоан, мый тэ сійӧс ачыд вӧчин. Да, сійӧ позьӧ вӧрӧдыштны, вот тайӧ ме вӧчи, да. Тайӧ кольӧ. Да. Сы понда ме зэв ёна кӧсйи, мед пач вӧліс. Ага. Миян неыджыд роч пач, быка, паччӧра. Сэні пукавны, гашкӧ, ковмас. Шондысьны. Бӧрӧ, мися, пӧрысь ладорын шондысьны, кӧні кута лыястӧ. Ну, тайӧ лоӧ ылын на, ӧні тайӧ, кыдз шуасны, дзик мӧд ситуацияыс, ӧні тэ, да, ӧні тэ, шуам, медся татшӧм, ну, тӧдчана веськӧдлысь, о, не веськӧдлысь, а кыдз шуам, нуӧдысь, передача нуӧдысь, да, шуам, тӧдӧны, кыдз тэ, эм кутшӧмкӧ, ог тӧд, мый сійӧ шуӧ, слава, да? Чувствуйтан, мый тэнад слава эм? Слава, слава, дерт, ме ёнасӧ ог кыв, бур слава. Корсюрӧ тӧдмалӧны. Ӧтарӧн да мӧдарӧн, кор больничаын, кытӧнкӧ, кор лавкаясын. Ну, либӧ кытчӧкӧ локтан, лыддьысян инъясӧ, музейясӧ. Ну, удж кузя ветлан. Овнысӧ оз мешайт? Овны оз. Кор тӧдмалӧны. Оз. Сэсся видзӧдӧны зэв. Оз, меным тшӧкыда, коді менӧ тӧдӧны, шуӧны, мый экран вылас мӧд. Да. Пӧрысьджык тэ. Пӧрысьджык, да. Тайӧ том морт пӧ локтіс, а экран вылас пӧ тайӧ эті. Сідзи матӧджык видзӧдлас да заводитӧны тӧдмалны. А сідз сійӧ ёнасӧ оз. Просто мукӧдыс, вот ме кывлі, кодкӧ тоже миян тоже передача нуӧдысьяс пиысь шуӧ, мый ӧні пӧ мен весиг яндзим вина лавкаӧ пырны. Сы вӧсна мый тӧдӧны, да. Но ме вина лавкаӧ ёнасӧ ог пыралны да, ме ог и это, сы йылысь ог и мӧвпав. Ещӧ ӧти плюс тэнад, да. Он кӧ ачыд самокур виӧд. Да. Но видзӧдлы. Тэ важысянь, да, кӧсъян вӧлі лоны телевизионнӧй журналистӧн, но школасянь. Но школасянь там мыйкӧ юрӧ пырӧма вӧлі. Окота луныс вӧлі, йӧз вылас видзӧдан да. 10 во кольӧм мысти. Тэ вот мӧвпыштны кӧ, эм-ӧ кутшӧмкӧ удж, кодӧс эськӧ позьӧ вӧлі вӧчны та кындзи, шуам, или, но, вежны телевизионнӧй уджсӧ сы вылӧ? Мӧдтор вӧлі. Ме, гашкӧ, видлі эськӧ актёрӧд лоны. Зэв жӧ матын. Но мыйтакӧ эм, да. Мыйтакӧ эм, и сідз шусяна творческӧй жилкаыс пыр вӧліс, быдмигӧн клубын, менӧ пыр сэні уджавліс Мария Витальевна, худрук ли, мый ли, кыдзи сійӧ вӧліс, пыр вӧлі кыскалӧ быдсяма петкӧдчӧмъяс вылӧ, шуам, театра сяма постановкаяс вылӧ да, мый да, да. Школаын тшӧтш и сьылі, и быдторсӧ. Но вӧліс сэтшӧм сямлуныс, зэв бура лыдди кывбуръяс. Ӧтчыдысь ме помнита, «Реквием» кывбур, сійӧ жӧ зэв кузь. Ставнас лыдди, кыдзи я велӧдчӧма вӧлі, и ёна пасйис, и некод эз мун. Да. Ладно. Ну, сэтшӧм вот торъясыс быттьӧкӧ, кӧні петкӧдлыны мыйкӧ, вот мыйкӧ висьталны, сэтшӧм торйыс вот вӧлі. Ме чайта, мый и сэні, и тані, вот ме ӧні кӧртӧд быттьӧ вӧча, эм творчество. Да? Да, эм творчество. И тайӧ бур. Ме чайта, мый телевизор видзӧдысьяслы кажется сины жӧ, медым и налӧн быдсяма, шуам, делӧын, быдсяма местаын ли мый ли вӧлі кутшӧмкӧ элементыс творчества. И сэки век интереснӧ лоӧ овны. Аттьӧ, Костя, мый волін миян студияӧ, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя нӧшта ӧтчыд шуны, мый талун миян студияын вӧлі Константин Куратов, миян выльторъяс нуӧдысь. Став бурсӧ. Став бурсӧ.